sijolojolo tubu, na i do ihuthononta sian pudi. Alani do amang raja inang soripada, di na martampak hami songon na hundul, udur songon na mardalan, hami pomparan ni natuatua nami naung saur matua on, di pogu ni alaman parmeaman ni anak, pangampasan ni boru on, di jolo bagas na martua na marsangap sigomgom pangisina on. Di naeng marpaniaran ma hami bona ni hasuhuton nami. Alani do amang raja inang soripada, tongtong do hami mangido, mangido tu natuatua-muna, asa tongtong boan hamuna di tangiangmuna, asa anggiat boi mardalan ulaon nami on, mardalan di bagasan dame dohot las ni roha, sian na mamungka sahat tu na manujungi i, tongtong di bagasan dame dohot na i las ni roha. Alani do amang raja inang soripada, tung gomos do hami marpangidoan tu hamuna saluhutna, asa tu tangkas martangiang na mangolu hamuna, laho mangidohon tu Amanta Martua Debata, asa anggiat tongtong dipasupasu Debata hami saluhutna pomparan ni natuatua on, na sahat hami sahat tu na saur matua tu joloan ni ari on. Alani do nuaeng pe amang parmusik nami, andorang so hubunta hami dope gondang nami, didok natuatua, eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Debata do tutu silehon tua, horas jala gabe ma hita jolma diparorot. Alani do amang parmusik nami, ala tangkas do hupasahat hami tu Amanta Martua Debata, asa anggiat Debata na manjongjongi ulaonta on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, anggiat marujung di bagasan dame dohot las ni roha. Alani do amang parmusik nami, alualuhon damang ma jo tu Amanta Martua Debata. Amang pande nami, didok natuatua, di jolo ni nasida siaduon, di pudi sipaimaon, di tongatonga ma tutu angka raja, laho manuturi angka na uli angka na denggan. Asa barisbaris ni raja ma di rura Panalongan, molo nunga marsuru tutu angka raja, luhut do taruli di angka pasupasu. Alani do naeng laho pasahat hami do tu angka raja na liat roha, laho manambori manauri di ulaonta di bagasan sadari on, tangkas ma jo alualuhon damang ma jo tu sahala raja. Mauliate ma amang pande nami. Asa sitongtong ma inna dangkana, sitongtong ma rantingna, rugut naung do bulungna jala ramos naung dohot parbuena. Ia torop tutu pomparan ni hahana, torop ma nang pomparan ni anggina, suang songon i nang boru, mangihut na bere nang ibebere nami. Asa nuaeng pe, asa alualuhon damang ma tu juara na torop. Asa anggiat tu tangkas dipasupasu Debata, torop marribur pomparan ni natuatua nami on naung saur matua on. Asa anggiat dijalo hami, sahat hami saluhutna, sahat tu na saur matua, alualuhon damang ma tu juara torop. Mauliate ma amang pande nami. Tu tangkas do didohon di angka pangidoan nami. Asa sahat na uli sahat na denggan, sitolopan ni Amanta Martua Debata di saluhutna di angka pintapinta nami, di hami bona ni hasuhuton, pasahat damang ma jo tu hasahatanna i. Mauliate ma amang parmusik nami. Andorang so hupinta dope gondang nami, nionjot pangaring karina asa tung simanjak singkop. Amang parmusik nami, situmbur ni bulu, situmbur ni hopohopo, partaganing parunungunung, parsarune pangomomo, partarias na malo. Ndang dope hudok nunga tangkas diboto ho. Di naeng marpaniaran ma hami bona ni hasuhuton, di pogu ni alaman nami, di parmeaman ni anak parmeaman ni boru on, di jolo bagas na martua na marsangap sigomgom pangisina on, didok natuatua, Sianjur Mulamula ma tu Sianjur Mula Tompa, bahen damang ma sigondang mulamula. Na laho sipatupaon nami tu joloan ni ari on, bahen damang ma sigondang sigabe taon i. Mauliate ma amang pande nami. Asa nuaeng pe bahen damang ma sigondang na atur maranak atur marboru. Asa tu singkop dipasupasu Amanta Martua Debata di hami pomparan ni natuatua on, na atur di anak dohot na atur di boru. Laos padomu ma damang ma tu gondang saur marorot i. Ala tangkas do diparorot adat diparorot uhum do hami. hami bona ni hasuhuton na patupahon ulaonta di bagasan sadari on, asa anggiat ma mangkorhon las ni roha, mangkorhon hagabeon, hasangapon, hamoraon i di hami bona ni hasuhuton, baen damang ma i gondang saur marorot i.